I manera mes a bisa, el a sinta ku nos komo bestuurscollege i tambe den Eilandsraad kaminda mi tabata presente i tambe den Diálogo Sentral kaminda nos a diskutí i hiba palabra riba diferente temanan, entre otro pobresa, nos infrastruktura i diferente otro temanan di importansia. Aparte di esei, Sekretario di Estado a hiba awe un gira na parti norte di Boneiru kaminda a papia over e tema di energia i tambe na Rincon el a bishitá Cocari i tambe algun otro sitionan ku diputado Den Heyer ku lo a mustr'é tambe di parti hopi esensial tambe di nos grandinan aki na Boneiru, kuido di grandinan. Manera Sekretario di Estado mes a bisa, no e so, pero tur su e kabinete nobo na Hulanda wor aki ta prepará ku fondonan duradero i ku ta bin pa e añanan ku ta bini pa asina por yuda desaroyá i mehorá e bida di e boneriano den añanan ku ta bini. Manera mi a bisa na inisio, esaki ta un bishita di konosementu i no ta Boneiru so el a bishitá, el a bishitá Kòrsou i el ta bai bishitá tur e otro kuater islanan di Karibe Hulandes i tambe e paisnan den Reino. Pues ta un bishita basta largu e tin ainda i mi ta spera ku loke e impreshonnan ku el a haña na Boneiru aki i e palabranan ku el a hiba ku e diferente instansia i persona na Boneiru aki lo keda resoná ora e ta na Hulanda pa asina e por sigui ehekutá loke el a bin i nan ta planeando tambe na Hulanda pa bienestar di nos hendenan aki na Boneiru. Di parti di Boneiru nos a dun'é tur e sosten i tambe e kolaborashon ku nos ta duna na tur mandatario ku bin bishitá nos pa asina nos por mehorá e situashon di nos hendenan aki na Boneiru. Pues nos ta konta ku no solamente ku sekretario di estado pero henter e gabinete nobo di Hulanda ku nos por hasi e stapnan awor si den e direkshon ku nos lo ke por tin un muchu mas mihó Boneiru i e stapnan no ta baby stapjes pero stapjes muchu mas grandi. E bishita di Sekretario di Estado tabata di tal forma di un di konosé sera konosí. Aparte di esei tin diferente evaluashon a wòrdu hasi ku nos ta konta ku nan, tantu di parti di Bestuurscollege, Eilandsraad, ku den futuro, no solamente ku e Sekretario di Estado, pero ku henter e kabinete, e akuerdo di koalishon hulandes ku ta wòrdu usá manera ta palabrá ku asina pa bienestar di nos bonerianonan.